بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. ТӀаккха хӀара мархий бутт бу вай, мархий баттахь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина вайна ялсаманин неӀарш оцу мархий баттахь хьаеллаш ваьлла. ТӀаккха цхьа жимма цу ялсаманех лаьцна, цуьнан ялсаманин куьцашах лаьцна хьахор ду вай тахана, иншааллаху таӀала. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «إذا خلص المؤمنون من النار حبسوا على قنطرة بين الجنة والنار». Бусалба нах жоьжахатех кӀелхьарбевллачул тӀаьхьа цхьа къантӀара олуш меттиг ю. Жоьжахатех тӀехьа цунах чекхбевлла уьш, цу тӀай тӀехула дехьа а бевлла уьш. Цул тӀаьхьа цхьана меттехьа цхьаболчара тӀай ду иза аьлла, цхьаболчара къантӀара олуш эцу метте цӀе ю иза аьлла. Эцу меттехь совцор бу нах, ялсамане чу бахале хьалха. «فاقتص لهم مظالم كانت بينهم في الدنيا». Царна вовшах чӀир оьцур ю, дуьнен чохь церан хилла долу вовшах зуламашах чӀир оьцуьйтур ю цаьрга, ялсамане чу бахале хьалха. «حتى إذا هذبوا ونقوا», тӀаккха и нах цӀанбийр бу къиношах, вовшах кхин цхьа а хьагӀ хир яц церан, оьгӀазло хир яц церан, ялсамане уже чу болхучу хенахь. «أذن لهم في دخول الجنة», АллахӀ Ӏазза ва Джалла пурба лур ду царна ялсамане чу баха. Ахьа хӀинца ойла йичи, и нах, эцу ялсамане чу гӀуш болу нах шайн хьагӀнашца, шайн цабезамца, вовшах цхьа зуламаш чӀир эца а доцуш чу бахана хилчи, церан цу чохь дахар дика хир дацара, паргӀат хир дацара. Масала, хьо дуьнен чохь ойла йичи, цхьа хазачу метте хьо вахча, хьо цхьа хӀумано оьгӀазвахийтина хилча, я цхьана стаго дош аьлла оьгӀазвахийтина хилча, я цхьаьнца дов хилчи, и хьуна хьагуш долу сурт мел хаза хилчи, ну, эцу хӀумано цунах самукъадала ца вуьту-кх хьо, дуй? Цунах самукъа ца хуьлу хьан, хьан коьрта чохь цхьа хӀума ду, а гондахь хаза Ӏалам ду. Ну, эцу хаза Ӏаламе ойла еш ца хуьлу хьо. Хьан коьрта чохь цхьа баланаш хуьлу, я цхьа гӀайгӀанаш хуьлу, цхьа девнаш хуьлу. Цундела ялсамане чу бахале АллахӀ Ӏазза ва Джалла и нах хьацӀанбийр бу уьш. Цхьа даг чохь вовшах хьагӀ хир яц, цхьа вовшах цабезам хир бац, оьгӀазло хир яц. Ткъа ялсамане чу баха Дала пурба лур ду царна. Ткъа эцу хӀуманна ахь ойла йичи, ойла йи хьо жоьжахатех кӀелхьарваьлла. Цу жоьжахате чу кхачча, муьлхха а хӀума вайгара даьлла хила йиш йолуш ма ду. ТӀаккха инзаре хӀинца ахь тахана дуьненан хӀуманца сурт хӀоттайчи, цхьана махкахь лохуш ву хьо, хьуна тӀаьхьадаьлла Ӏедал ду, хьо дуьнен тӀехь лохуш ву-кх хьо. Хьуна тӀаьхьадаьлла Ӏедал ду, хьо каравоьдахь, цара вуьйр волуш ву хьо, хьийзор волуш ву хьо. Хьо ведда воьдуш хилча, масалан, цхьаннахьа водуш, вукхунахьа водуш, иштта цхьа массо а агӀор кара вахаза волуш, цхьа кӀелхьарваьлла, цхьа паргӀат метте дӀакхаьчча, цигахь хьуна цхьа а зе хир долуш дац кхин. Мел паргӀат вер ву адам, доккха са доккхур ду цунна, гуш долу гӀан-набар ша тайпа хир ду. ТӀаккха ойла йи хьан жоьжахате, оццул йовха йолуш йолу жоьжахате, хӀо дуьнен чохь йолу цӀарал а 69-аза йовха ю иза, 69 раз. ТӀаккха и мел къаьхьа де хила деза, хӀо дуьнен чохь йолу цӀе хилайтахь цунна уггар йоккха градус хьалайолуш, и охлуш, вайгара цунна мел хуьлу ца хаьа цунна, цхьа 1000 градус хилайтахь, масала. И 69 раз жоьжахати цӀе йовха хилча, мел доккха хӀума хила деза иза. ХӀо дуьнен чохь хӀума йо, масала, хӀо дуьнен чохь йолу цӀе цунах цхьа дакъа дац. 70 дакъах цхьа дакъа дац иза. Цо, масалан, оццул чӀогӀа долу эчиг лаладо цо. Цо, масалан, дукха хӀуманаш лалайо цо, лелхойт цо, адамам цо дагадай вахьдуьллу. И тайпа йолуш йолу и жоьжахати хьо тӀай тӀехула тӀехвогӀучу хенахь, хӀора а стаг шен Ӏамале хьаьжжина тӀехвер волуш ма вай цигахь. Жоьжахати чохь дӀатийсалур долуш мӀаьрий ду, колючкаш ю, хьаозош. И стаг къинош дина хиллехь, и цо хӀора мочу хьа а лоцуш, дӀа чу озор ву. Цхьаверг просто тасйина хадайна вуьсур ву. Цхьаверг текхаш-текхаш дӀагӀур ву цу тӀай тӀехула. Цхьаверг бӀаьрганегӀар тухучу заманахь дӀаиккхина чекхвер ву, цуьнан Ӏамал дика хилар бахьана долуш. Ткъа ойла йичи хӀинца эцу хӀуманах чекхваьлла волу стаг, эцу тӀай тӀехула чекхваьлла волуш волу. Цул хьалха махьшарехь лаьттина иза. Цунна гинарг инзаре хӀума дай. Вайга тахана сурт хетталур дац иза, тахана хьайн дахарехь уггар хьайна гина долу кхераме хӀума, хьайна тӀехӀоттийна долуш долу хӀума, и санна кхин цхьа миллион раз совдаккха хьайн дуй. Ткъа эцу хӀуманах стаг кӀелхьарваьлла, цул тӀаьхьа пурба лур ду царна ялсамане чу ваха аьлчи, ткъа куц хӀотто хьо хьаьжчи, цу стеган долу хьал муха хир ду техьа? Цунна коьрта чохь хӀун хьийзар ду техьа? Иза къаьхьа де ду. ХӀунда аьлча эцу ялсамане чу воьдуш ву-кх хьо, хӀинца хьайн ког боккхуш дӀавоьдуш ву-кх хьо ялсамане. Ойла е, цу чохь хьурал Ӏийнаш бу кхета. Цу чохь хьалийна хӀусамаш ю, цу чохь цунна иза чу кхачале хьалха мел дукха хӀума хир ду цунна. Масала, хьо дуьнен чохь цхьамма совгӀат дина, цхьа яьшка совгӀат дина хьуна, шортта хӀума чу ваха диллина. И цхьа вехаш стаг вайна хьуна, цхьа пекъар стаг вац, вехаш стаг ву, вехаш стаг ву. Квартира ю, квартира ю хьуна, хьайна ю хьуна, и чохь обставлено ю хьуна иза, и чохь кхин цхьа яьшка ю хьуна, совгӀаташ ду хьуна аьлла. ХӀинца чу кхачале, и догӀанаш хьа а лаьцна чу кхачале, и сихха чу кхача гӀерташ хир ду-кх цу чохь. Хьа а йиллина сихха, хьан неӀарш ма цхьа хӀун ду, хӀун дац. Масала, хьа йиллина и яьшкаш чохь хӀун ю, хӀун яц хьажа лууш. Хьо дуьнен чохь, масала, цхьа кӀезиг хӀумаш ю кху чохь, мел дукха цунна сурт хӀотта волийча, хӀара вайн гуш долу дуьне ма дац-кх иза. И хӀетте цхьа самукъа долу-кх вай. Эхартана ахь ойла йичи, эцу ялсамане чу ваха хьуна пурба делла а долуш, АллахӀа царах дойла вай. Эцу чу воьдуш волуш волу стеган мел хаза ойла хир ю цунна, хӀинцца хӀун хир ду техьа шена бохуш. Ткъа пайхамар боху: «فوالذي نفسي بيده، إن أحدهم بمنزله في الجنة أدل منه بمسكنه كان في الدنيا». Сан са карахь долчу АллахӀора, ялсамане чу воьдуш волу стагана цу ялсаманехь йолу шен хӀусам тӀех дика евзар ма ю, шен дуьнен чохь йолчу хӀусамал а. Хьо чу воьдучехьа, хьуна цхьа керла хӀумаш Ӏамо дезар дац цигахь. Хьуна Дала уже довзуьйтур ду иза. Хьо воьдучехьа, хьайн хӀусам йолчу дӀагӀур ву-кх хьо. Хьайн хьурал Ӏийнаш болуш цу чохь. ТӀаккха Ӏеламнаха боху царна и довзар муха хилла аьлча. Пайхамар аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إذا مات أحدكم عرض عليه مقعده بالغداة والعشي». Стаг дӀакхелхчи, дӀавоьллинчул тӀаьхьа, цу стеган воьрзур волу меттиг Ӏуьйран-суьйран гойту цунна. «إن كان من أهل الجنة فمن أهل الجنة». Ялсамане оханах валахьа, ялсамане гойту цунна, ялсамане гойту цунна. ХӀара меттиг хьан хир йолуш ю хьуна аьлла. Жоьжахати оханах и валахьа, жоьжахати чохь хӀара меттиг хир ю хьуна олуш гойту цунна. ТӀаккха и стагана Ӏуьйренашкахь, суьйренашкахь и гайтарна, цунна евзар ю иза боху, шен хӀусам ю, чу воьдуш волу хӀусам евзар ю цунна иза боху. ТӀаккха иштта Ӏас ибн Дамро боху, Ӏелас Ӏазапах лаьцна аяташ дешира цо. Цул тӀаьхьа хӀара аяташ дешира цо, ялсаманех лаьцна. ХӀинца чу боьлхуш болу нах муха тӀеоьцур бу техьа аьлча. Масала, хьо цхьана хьошалла вахча, хьо тӀеэцаре хьаьжжина хуьлу-кх хьан самукъа. Масала, хьо цхьа веана ма валара хьо аьлча, санна тӀеэцча хилчи, и стаг варна дохко волу-кх хьо, масала, цхьа хьошалла. Хьо, масала, цхьа лерам, самукъане хьо тӀеэцчи, самукъа долу хьан иза хьошалла. ХӀоккхахьа, хьо иза чохь даим Ӏийр волуш волу ялсамане чу воьдуш ву-кх хьо. Эццахь аяташ дийцира Ӏелас, АллахӀ реза хуьлийла цунна. «وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها», аьлла. Баккъалла а, ялсамане АллахӀах кхоьруш хилларш, шайн Делах кхоьруш хилларш ялсамане тобанашка хьабахкор бу уьш. Эцу ялсамане герга баьхкича цунна неӀарш схьайоьллур ю элира. ТӀаккха цунна тафсир деш элира Ӏелас: «استقبلتهم شجرة», цхьана дитто тӀеоьцур бу уьш. «في ساقها عينان», эцу дитта хьалайоьдуш йолу эцу столби, цу диттанна, цу тӀехь шиъ Ӏин хир ду хьадолуш, ши хи хир ду. «فتوضؤوا واغتسلوا من إحداهما», цхьана Ӏинах ламаз эцна луьйчур бу уьш. ТӀаккха церан цкъа а корта къежлур бац цул тӀаьхьа, я церан тӀера цӀока, чӀор цкъа а кхин тишлур дац. Эцу хинах цара ламаз эцча, лецинчул тӀаьхьа. «وجرت عليهم نضرة النعيم». Церан юьхь къегаш сирла хир бу уьш. «ثم شربوا من العين الأخرى». Цул тӀаьхьа вукху Ӏинах хи мер ду цара. «فلم تدع في بطونهم قذى ولا أذى ولا سوءا». И вукху хинах цара хи меллачул тӀаьхьа, вукху Ӏинах хи меллачул тӀаьхьа, церан кийрахь цхьа а кхин боьхалла юьсур яц, царна зе деш долу хӀума дуьсур дац, хьан цӀанлур бу уьш. «حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها». Уьш эцу ялсамане хьа а баьхкина, неӀарш схьайиллича, «وقال لهم خزنتها», эцу ялсамане тӀехӀиттийна долу маликаш эр ду цаьрга: «سلام عليكم», аьлла, салам луш тӀеоьцур ду уьш маликаш. «طبتم», ма дика дара шун, ма дика дара шун Дела вовзар, шун дахар хӀокху дуьнен чохь хилларг. «فادخلوها خالدين», эр ду цу маликаша. Чу гӀо шу оцу ялсамане даим долуш аьлла. Цул тӀаьхьа боху Ӏелас: «ويستقبلهم الولدان». Кегий бераш хир ду уьш тӀеоьцуш. Хьай чу баьхкина болу, ялсамане чу баьхкина болу нах тӀеоьцуш кегий бераш хир ду. «كاللؤلؤ المكنون وكاللؤلؤ المنثور». ДӀасадаржийна долуш долу жовхӀар санна, тӀаккха хьулдина долуш долу жовхӀар санна хаза хир ду и бераш. «ينادونهم بأسمائهم». И чу баьхкина, ялсамане баьхкинчеран, церан цӀерашца кхайкхар дийр ду цара. «يحدثونهم بما أعد الله لهم من الكرامة». АллахӀ Дала царна кечдина долу дика дуьйцур ду цара цаьрга. Иштта Дала шуна хӀара кечдина шуна, важа кечдина шуна бохуш, царна гондахь хьийзар бу иза, уьш шайн цхьа гергара стаг дӀа а вахана, хьан веана цхьа сагатдер волу гергара стагана гондахь ма-хьийззара, иштта цунна кхаънаш дохуш хьийзар бу уьш. «فينطلق الغلام إلى زوجته فيبشرها». ТӀаккха и жима бер, и кӀант ваха а вахана, хӀокху стеган, цу ялсамане чохь хир йолуш йолчу хӀусамнене кхаъ боккхур бу цо. Иштта хьан хӀусамда, хьуна хир волчу хӀусамда хьан веана хьуна аьлла. Цу зудчо эр ду, хьуна хьайна гиний иза аьлла. Цо эр ду, шена гина иза аьлла. Цунах самукъадаьлла хилар гойту и зудчун да. Зуда олуш а верло-кх ша юха доккху. Юха эр ду, хьуна хьайна гиний иза аьлла. Цо эр ду, шена гина иза аьлла. «ثلاثا», кхузза эр ду цо иза. Баккъалла а цунна чӀогӀа самукъадер ду боху. Цул тӀаьхьа и неӀ саваре хьан ма веанехь, шен хӀусам чу гӀур ву иза, шен хӀусам чу вахале хьалха Дала кечдина меттигаш хир ю цунна, гӀайбеш хир ду, ша гуттар а ду хаза кечдина вахьадехкина. Кузаш хир ду цигахь гуттар а даржийна вахьадехкина. Масалан, хӀокху дуьнен чохь цӀе куза тосий, масалан, адам встретить дар чӀогӀа лоруш ду-кх, масалан, цӀе куза тесина. Эхартахь ша тайпа хаза даржийна кузаш, гӀайбанаш вахьадехкина. Хьалахьожур ву иза, хьалахьаьжчи, йоккха йина Дала цунна замок хир ю. Тайп-тайпана бесаш долуш. Баьццара а хир ю, можа а хир ю, кӀай хир ю, массо а бесар. ТӀаккха и шен хьала а хьаьжна, и гича эр ду цо. То есть и АллахӀ Дала цунна и хӀусам, цунна эс стагана елла ца хиллехьара, и дукха къегина йолуш а цунна бӀаьрса дӀадер дара боху, оццул къегина хаза хир ю иза. ТӀаккха эр ду цу стага, цу бусулба наха шайна и гичи: «وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله», аьлла. АллахӀана бу-кх хастам тхо кху хӀуманга нисдина долуш волу. Баккъалла АллахӀа тхо нис ца динехьара, тхо тхаьш нислур долуш ма дацара аьлла. ТӀаккха хӀара хьадис Ибн Хьаджарса сахьихь ду аьлла хӀара хьадис. Цундела и ялсамане чу бахча, уьш тӀеэцар ша тайпа хир ду, маликаш вовшах, эцу нахе кхаънаш дохуш хир ду цаьрга. Уьш чу оьцуш кегийрхой хир бу, цара эцу ялсаманах кхоьллина кегийрхой хир бу уьш. Цхьаболчара мушрикнеха белла болуш бераш хир ду аьлла, цхьаболчара Дала эцу ялсамане чохь кхоьллина кегийрхой хир бу иза аьлла. Уьш тӀеоьцуш, тӀаккха цаьрга саламаш луш малик хир ду, АллахӀа ша лур ду цаьрга салам. Вовшах кхеччахьа, тӀаккха цу наха далар салам хир ду церан. «وتحيتهم فيها سلام», или «وتحيتهم يوم يلقونه سلام». Церан маршалла хаттар хир ду и АллахӀца цхьаьнакхетачу хенахьа, салам хир ду церан иза. Иштта маликаш массо а неӀарехула анхьа тӀедогӀур ду царна: «سلام عليكم بما صبرتم», бохуш. ТӀаккха салам ду шуьга, хӀокху дуьнен чохь шу собаре чекхдовларна, баккъалла а дика тӀаьхье ю шуна бохуш, маликаш хир ду кхаънаш дохуш. Вовшах кхеччахьа, цу наха эр ду: «إلا قيلا سلاما سلاما», вовшах салам доцург, хезча хӀума хир дац царна, цу ялсаманехь хезар дац царна, эрна къамел хезар дац царна, цхьа даьсса къамел хезар дац царна, эрна къинойх лаьцна долу къамел хезар дац царна. Иштта цу Анаса боху, пайхамара элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «Баккъалла ялсаманехь базар ю шуна. يأتونها كل جمعة». ХӀора рузбан дийнахь эцу ялсамане охӀла цу базаре гӀур бу. Хьо дуьнен чохь долу адам муха доьду базар, масалан, иштта базар гӀур бу уьш. Мох хьокхур бу аьтту агӀор хьа, аьрру агӀор хьа. Аьрру агӀор мох аьлла бу иза, Ӏарбоша хӀинца а олу иза. Иза нагахь санна догӀа дахь ший цхьа пайда бахьаш болуш махах олуш бу иза, рихьу шимал олий. ТӀаккха и мох а, ялсамане чохь болу мох а, иштта дика хир болан дела, рихьу шимал аьлла цунах. И мох хьокхур бу, церан бетта тӀе хьокхалур бу и мох, церан бедарш тӀе хьокхалур бу и мох. «فيزدادون حسنا وجمالا». И мох хьакхаьчча, кхин а шаьш хиллачул чӀогӀа хазлур бу уьш. Кхин а совбевр бу уьш. Хьо дуьнен чохь адам муха ду, къанвала гӀерташ верг, гуттар къона виса гӀерташ, Дала ца магийна операци еш ву цхьаберш дуьйна, и чкъор хийца гӀерташ, къанбала ца лууш. А ялсаманен чохь хӀо де дийне мел долу а хазлуш, хазлуш дӀавоьдуш ву-кх хьо. ТӀаккха хӀорш иштта хазлур бу шайн хӀусаме юхабирзичи, церан хӀусамо эр ду цаьрга, церан зударша эр ду цаьрга, баккъалла а шу кхин а хаза ма бели хьалха хиллачул а аьлла. ХӀокхара а эр ду цаьрга, валлахӀи, тхо дӀадаханчул тӀаьхьа шу а ма бевли, кхин а хаза ма хили шу аьлла. Ахьа ойла йича, субхьаналлахӀ, тахана хаза гуш ду царна вовшах. Юха кхин а хаза гуш ду царна, юха кхин а хаза гуш ду царна. Иштта хаза, хаза хуьлуш дӀагӀур болуш бу ялсамане чохь болу нах. Иштта цу ялсамане чохь болу, масалан, тахана чохь цхьа хӀума хаза хьожа йоуьйтуш, масалан, бахур латтайой, цхьа хӀума хьаллаттайо-кх вай. Къематдийнахь хир йолуш ю иза. Ну, и хилар Ӏудул хӀинди олуш йолу, эс дечигах санна хир ю иза боху, то есть цунна санна хьожа йолуш. Но дуьнен чохь йолчух тера цӀе ю, но хьожа кхин инзаре хаза хир йолуш ю, шатайпа хир йолуш ю. Иштта и хьожа цу ялсамане чохь, массо а хьайогӀуш йолчу хӀуманах шатайпа хьожа хир йолуш ю цигахь. Ялсамане чохь болу зударий ахь хьалаьцчи, пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «غدوة في سبيل الله أو روحة خير من الدنيا وما فيها». АллахӀан некъа тӀехь хьо Ӏуьйранна сарахь я аравалар, я, масалан, Ӏуьйранна вахар Делан новкъахь. ГӀазотехь, масалан, хьо лелар, я муьлхха кхин Делан некъахь. Иза хьуна гӀоле ма ду хӀокху дуьнен чохь, хӀокху дуьнен чохь мел долчу хӀуманал а. Шу, масалан, дӀакхуьуш болу секха Ӏад санна долуш долу барам а иза гӀоле ма ду хӀокху дуьненал а, хьалош долу, масалан, секха Ӏад. Оццул меттиг яц иза, масалан. Иза гӀоле ма ю хьуна цу ялсамане чохь, я хӀокху дуьнен чохь мел долчу хӀуманал. «ولو أن امرأة من نساء أهل الجنة اطلعت إلى أهل الأرض لأضاءت ما بينهما». Ялсамане чохь болу зударий хӀокху лаьтта тӀе хьаьжча боху и зуда. Просто хӀокху лаьтта тӀе хьаьжча иза. Чу вахьа дуьйцуш дац. ХӀокху дуьнен тӀехь мел долуш долу хӀума сирла доккхур ма дара цо боху. «ولملأت ما بينهما ريحا». Цунах йогӀуш йолу хьожано, хаза хьожано хӀокху дуьнен, хӀара долу дуьне цу хьожанах хьалаюзар ма яра боху. СубхьаналлахӀ. «ولنصيفها على رأسها خير من الدنيا وما فيها». Цунна коьртахь долуш долу евлакх гӀоле ма ду хӀокху дуьненал, хӀокху дуьнен чохь мел долуш долчу хӀуманал, аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха эцу ялсамане чохь болу зударий тӀехь оццул хаза хьожа йогӀуш хилчи, и хьожа ю иза, хӀокху дуьнен чу и хьожа кхетийта йиш хилчи, долу дуьне хьалдузар дара цунах хьожа йогӀуш. Ойла е, хӀинца хӀара дуьне доккха хеташ Ӏаш ду, хӀокхара дӀа Китай, Америка, массо а меттиг хьалаюзар яра, масалан, цунах хьожанах. ТӀаккха и хьожанаш вайна ма-хаъара ялсаманехь хьуна зе деш йолу хьожа яц иза. Масалан, хӀокху дуьнен чохь хӀун хьожа ю хьуна уггар хаза хеташ хьан, и хьожа яьккхича хьан самукъадолуш? Вот и ахь цунна сурт хӀоттий, цул тӀаьхьа цул эзарза хаза хир йолуш ю и хьожа. Цу чохь долуш долу латта, цу чохь долуш долу тӀулгаш, церан а хир ю шатайпа хьожа. Ма латтана а хир ю шатайпа йогӀуш хаза хьожа. Абу ХӀурайрата боху, пайхамар элира: «О, элира, хӀай Делан элча, أخبرنا عن الجنة, ялсаманех лаьцна дийцахьа тхуна», аьлла. Пайхамар элира: «ما بناؤها, ялсаманех лаьцна дийцахьа тхуна, цу чохь цӀено муха хир ду, хӀусам муха хир ю цу чохь?» Тахана кибарчигах, тӀулгах, масалан, поппар хьалайо иза. А ялсаманен чохь муха хир ю иза? Пайхамар элира: «لبنة من ذهب ولبنة من فضة». Цхьа кибарчиг дешех хир ю, важа кибарчиг детех хир ю аьлла. Деший, детий кибарчигаш. Къаьхьа де ду-кх и. «ملاطها المسك الأذفر». Цу, масалан, тахана цу юкъа юьллуш йолу хӀума цӀенна миск хир ду иза боху. Хаза хьожа а йогӀуш долу. Масалан, тахана цемент юьллу-кх юкъе. Я, масалан, тӀулг буьллуш хилча, поппар буьллий, хӀума юьллу. ХӀинца и кибарчиг вахьа а йиллина, гуттар а чӀогӀа и хазъеш, и узор йина, масалан, цу юкъахь и шен нийса ларйича, цхьа дуьнен чохь цхьа хьагуш долу и кибарчигах самукъадоьлуш хьакха нах, ма хаза йина иза, ма дика йина иза бохуш. Ойла е, миск хир ду цу юкъахь. И миск а хаза хьожа йогӀуш ду. Хьан цӀено тӀехь хаза хьожа йогӀуш ю, цу чохь йолу хӀусамнана а хаза хьожа йогӀуш ю. «حصباؤها الياقوت واللؤلؤ». Цунна тӀулгаш а ялсамане чохь жовхӀарш хир ду, жемчужинаш хир ю уьш. ТӀулгаш, кегий тӀулгаш. «وتربتها الورس والزعفران». Цу чохь долу латта иза варс олуш цхьа растение ю, иза можо бос беш. Иштта заӀфаран, шафран. Иза а хир ду боху, то есть уьш санна хаза хьожа йогӀуш хир ду иза боху. Латта. ХӀаъ, и латта тӀехь. ТӀаккха и ялсамане хьожа цхьаболу сахьабашна кхетта хилла дуьнен чохь болуш. Анаса боху, шен деваша Бадр гӀазотехь дакъа ца лецира цо, пайхамар бина дуьххьара тӀом бу иза. Цигахь дакъалацар нисдан делира цунна. Ухьуд гӀазоте араваьлча элира цо: «Валлахи, Аллахьан ша дӀагойтар ма ду», аьлла, шен дог цӀенна хилар ду, и мостагӀа шена дуьхьал кхетча. Уже Ухьуд гӀазотехь бусулба нах эша буьйлабелча цхьаберш бевдда-кх. ТӀаккха хӀара царна чуведда воьдуш хилла-кх и, шен шаьлта а даьккхина. СаӀду аьлла и дуьхьал кхетча. И СаӀдан дуьхьал кхетча хенахь СаӀд ибн МуӀазе, цо элира: «ХӀай СаӀд, баккъалла ялсамане хьожа етталош шена Ухьуд олуш долчу меттехь», аьлла. Иштта иза а аьлла, дӀакхалхалц дӀа тӀом беш дӀакхелхира иза. ДӀакхелхинчул тӀаьхьа 60 сов йина чов яра цунна. Ӏелимнаха боху, Ибн Хьаджарс боху, иза цунна и ялсамане кхетта хилар, иза Ӏалал хьакъикъа, баккъалла хила йиш ю иза боху дуй. Я и цо аьлла долу дешнаш, ша иштта дӀакхалхалц, то есть и ялсамане хьожа хьаетталуш, шена гуш дацахь, и гуш санна сурт хӀоттийна ша, оццул чӀогӀа тешна ву ша аьлла, я и маьӀна хила там бу иза боху. Цхьаболчара и баккъалла ялсамане хьожа Дала кхетийтина хила мега цунна боху дуй. Хьо дуьнен чохь долчу цхьана хӀуманах цунна тера доцуш иза. ТӀаккха и ялсамане ша нур хир долуш ду иза ялсамане. Цу чохь ша дерг къегина долуш, хаза долуш, баьццара долуш. «لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا». Гур бац царна цу чохь малх а, ولا زمهريرا, я шело а. Ялсамане чохь малхий и хӀуманийн хьашт хир дац цигахь. ТӀаккха ша ялсамане серло луш хир долуш ю, сирла хир долуш ю. Шело хир яц цигахь, я хьуна новкъарло еш йовхо хир яц цигахь. Хьан дегӀан аьхна йолуш йолу хенан хӀоттам хир бу-кх цу чохь дуй. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «أول زمرة تدخل الجنة على صورة القمر ليلة البدر». Дуьххьара ялсамане чу гӀур йолу тоба муха ю хьуна аьлча, уьш бутт буьзна буьйсанна хьакхеттачу бутт муха хир бара, и тайпа хаза яхьаш йолуш хир бу иза. Масалан, 14-го, хӀара вай лун и календарь царна бутт буза-кх вай, 13-й, 14-й, 15-й. И буьйсанаш инзаре къегина хуьлу-кх и бутт дуй, цхьацца хенахь даже хьо буьйсанна араваьлча де тарлуш. ХӀинца и бутт эцу хенахь хьаьжча, и уггар къегина хуьлу иза. Цуьнга хьежа а, кӀорда ца деш. И тайпа инзаре яхьаш къегина хир бу иза, боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ялсамане чу боьлхуш болу нах а. Цул тӀаьхьа царна тӀаьхьа уже чугӀуш болу нах а кхетта болу седарчий санна хир бу. Уьш чугӀур бу цхьана адамийн даггах. То есть цхьа дог долуш санна хир бу уьш вовшах, кхин цхьа а хьагӀ бала боцуш. Вовшах къийсамаш хир бац церан, оьгӀазло хир яц церан. ХӀоранна а церан шиъ хӀусамнана хир ю. То есть и мел лаххара а шен хӀусамнана хир ю. Дуьнен чохь ца хилла хӀума дац шуна, эхартахь хир. ТӀаккха хӀора а цара хьаьжча, и дукха хаза йолуша, цуьнан нос чу хьаьжча, цуьнан тӀум гуш хир ю иза боху. ХӀинца и муха хир ду? И хӀуманан сурт ца хӀоттало вайга, но инзаре хаза хир ду-кх и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцарехь. Уьш дийнахь, буса а Далла тасбихь деш, Ӏуьйренца-суьйренца Далла тасбихь деш хир бу уьш. И тасбихь дар Далла садаӀар санна дагатесна хир ду иза. Масалан, ахь «СубхьаналлахӀ, ла илахӀа иллаллахӀ» алар ву, кӀарлур бац уьш. Ахь садоӀучу хенахь кӀарло, ахь ца ло. Хьуна хаа ца ло ахь садоӀучу хенахь, иштта Дала дагатосур ду царна иза. «لا يسقمون», цомгуш хир бац уьш цу чохь. Туй хир дац церан тухуш, я марш хир яц, и хӀуманаш дӀадаьлла хир ду. Церан пхьегӀаш деши дети хир ду, цара хьокхуш йолу ехка а деши хир ю. Уьш иштта пайхамар санна, царах долуш долу хьацар а миск хир ду. Иштта и масалш далара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьа шен характер хир ю те вообще цхьа? ЧӀогӀа хаза характер. Иштта Ӏабдулла бин МасӀуда элира: и нурра, и ялсамане чу бахале а хир ду хӀора стеган церан Ӏамале хьаьжжина. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам, нах къематдийнахь гулбичи, хӀоранна нур лур ду Дала. Ну, хӀоранна Ӏамале хьаьжжина хир ду и нур. Цхьаволчун нурра инзаре боккха лам санна нур хир ду цуьнан. Хьо хьалхахь дӀахьаьжча, имми хьуна некъ билгал боккхуш. ДӀахьаьжча, хьан бӀаьрга санна, масалан, и боккха лам хилча муха бара, иштта освещать еш, хьуна некъ гойтур бу цо. Масалан, хьо цхьана новкъа воьдуш хилча, дальний тош дика го-кх хьуна. Хьан доккха мел хӀуна а нур, гена, масалан, хьалоцуш хьуна некъ билгал хир бу. Цхьаволчун кхин а лахара лур ду, цхьаволчун кхин а доккха лур ду, цхьаволчун дитт санна, масалан, эцу барамехь пальма санна, цхьаволчун цхьа пӀелг иштта цхьа жимма нур хир ду, Ӏамалш дуьнен чохь кӀезиг хилан дела. Цундела шен Ӏамалш дукха хила лууш волу стага, цу шен нур доккха хила лууш волу стага Ӏамалш йойла цо дуккха. Цундела и Ялсамане къегина хир ю хьо, цу чу вахале хьуна Дала нур лур ду, и ялсамане нур ду. Эцу ялсамане чу баханчу нахана я эцу ялсамане чу баха хьакъ хир болчу наха корта туьллуш йолу таж, корона, цуьнан а нур хир ду. Бурайдат ибн ал-Хьусайбо баха, пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Къуръан деша а деш, и Ӏама а дина, цуьнца Ӏамал йинарг, то есть нагахь и Къуръан Ӏама а дина, цунна дений, нанний, эцу берийн дена а, нанна а тӀе таж туьллур ю, корона туьллур ю, нуьрах йолуш. Цуьнан серло муха ю хьуна аьлчи, малх серло санна ю иза боху. Мел йоккха серло хир ю и цхьана корони, оццул нур хир долуш ду иза. Иштта, масалан, СаӀд ибн Аби Ваккъаса боху, пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «لو أن رجلا من أهل الجنة اطلع», ялсаманера стаг хӀокху дуьнен чу хьаьжча, «فبدا أساوره», цунна, масалан, иштта куьйга тӀехь йолуш йолу зӀе юй, ялсамане чохь хир ю бусалбанийн куьйга тӀехь и зӀеш хир ю церан хазаллин. Иза, цунна и зӀенна цхьа жимма барам гучубаьлча цунна, хӀокху дуьнен чохь цунна и муха хир яра хьуна, и лепар муха хир дара хьуна аьлчи, малх санна хир дара иза боху цо. Цо ма-седарчи, эцу малхе лепар цо дӀадоккхур дара хьуна, малхо седарчий лепар дӀа ма даккхара. Малх хьакхетча, масалан, седарчий лепар хаалуш ца хуьлу кхара тӀехь, и тайпа. Ойла е, и цунна куьйга тӀеюхуш йолу, и цхьа хӀума бен яц хьуна иза. Цу чу боьлхуш болу нах, эцу ялсамане чу боьлхуш болу нах, АллахӀ Дала уьш ша Адам суьртехь ялсамане чу бохуьйтур бу уьш. Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «فكل من يدخل الجنة على صورة آدم», хӀора ялсамане чу воьдуш волу стаг, иза Адам суьртехь хир ву. Адам, масалан, цунна лакхалла, лекха хилла иза, 70 дол, 60 локтей, оццул лекха хилла иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа: «فلم يزل الخلق ينقص حتى الآن». ХӀокху вай хене кхаччалц, боху пайхамар, адам оьшуш, оьшуш ваьхьа деана ду. То есть рост ю, оьшуш, оьшуш, оьшуш ваьхьа деана иза. Цундела цу адама, цу доьдуш долу, цу ялсамане чу доьдуш долу, оццу барамехь оццул лекха хир долуш ду ялсамане. Масалан, 60 локтей я, юкъа барамехь 60 локтей хьаьжчи, инзаре лекха хир ду-кх, масалан, адам. ТӀаккха оццул лекха долуш, эцу ялсамане чу дахча, Дела шена делла долуш долу хӀуманашка хьажа, уьш га, лекха инзаре адам хир ду иза. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен куьйга кхоьллина ма вай Адам. ТӀаккха АллахӀ Дала шен куьйга кхоьллина долчу хӀуманал дуьззина хӀума хуьлийла а ма дац и. Цундела АллахӀ Дала а ялсамане доьду адам эцу суьртехь дийр ду. Церан хазалла хир ю инзаре чӀогӀа. ТӀаккха АллахӀ Дала ма-аллара: «تعرف في وجوههم نضرة النعيم». Хьуна церан юьхьаш тӀехь гур ду къегар, къегаш лепаш хир бу и нах, цу ялсамане чу боьлхуш болу нах. Церан хенаш мел хир ю те аьлчи, цу ялсамане воьдуш волу стаг. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «من يدخل الجنة ينعم ولا يبأس». Ялсамане чу воьдуш волу стаг даим завкъехь, ниӀматехь хир ву иза. Цкъа а баланехь хир вац иза. «لا تبلى ثيابه», тӀедухна духар цкъа а тишлур дац цунна, «ولا يفنى شبابه», къоналла цкъа а дӀаер яц цунна аьлла. Даим къона лаьттар ву иза. Иштта Абу СаӀид ал-Худрис боху ва Абу ХӀурайрас боху, хӀа? ТӀаккха пайхамар элира: «ينادي مناد», кхайкхам бечо элира. Кхайкхам бечо кхайкхам бира: «إن لكم أن تصحوا فلا تسقموا أبدا». Шун ду шун даим цу чохь могуш хила, цкъа а цомгуш хир дац шу. «وإن لكم أن تحيوا فلا تموتوا أبدا». Шу даим дийна дуьсур ду, цкъа а лийр дац шу аьлла. Ахь ойла йичи, и цамгаш волчу стагана, цамгар хьоьгуш волчу стагана, хӀара хӀун, хӀара ял шена дага а йоуьйтуш, собаре чекхваьлчхьана. Тхан жимма хӀокху дуьнен чохь цамгар хилчи, мел адам духу, мел шен ниӀмат Дала дина хаьа-кх цунна. Шен могушалла, мел чӀогӀа Дала дина шен ниӀмат хилла и могушалла. ТӀаккха цигахь цкъа а цамгар хир долуш дац хьуна. Лела ца луш верг лелош хир ву цу чохь. ТӀаккха цхьа тайп-тайпана баланаш хьоьгуш верг, и цхьа а бала хир бац цунна цу ялсамани чохь. «وإن لكم أن تحيوا فلا تموتوا أبدا». Шу даим дийна хир ду цу чохь, цкъа а лийр дац. Адам шен валаран сагатта хуьлу-кх, мел къанвелча а дон вала ца лууш адам. Эцу ялсаманехь валар хир дац шуна, даим дийна хир бу. «وإن لكم أن تشبوا فلا تهرموا أبدا». Шу цу чохь даим къона хир ду, цкъа а къанлур дац бу. И къона виса лууш адам къахьоьгу-кх. Къона хила боху, молодой. А, молодой. А, молодой. Молодой хир ду шу, цкъа а къанлур дац шу бу. Цхьа а варенье кхалла а йилира. «وإن لكم أن تنعموا فلا تبأسوا أبدا». Шу даим завкъ хьоьгуш хир ду, цкъа а бала хьоьгур бац аш бу. Иштта ницкъ хир бу церан. адаман ницкъ болуш хир ду. ХӀунда аьлча хьуна Дала лур дерг инзаре дукха хӀума дай цу чохь. Масала, адам гӀеллуш хилча, ницкъ бича гӀеллуш хилча, я а хӀума йиъча, масала, сиха вузуш хилча, хьайна ма-хилла и цунах наслаждаться дар, завкъ хьегар ца хуьлу-кх хьан цунах. ТӀаккха кхидолу хӀуманашна. Юха тӀаккха пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «يعطى المؤمن في الجنة قوة كذا وكذا من الجماع». Дийца веший те шуна? Ялсамане чу бахана болу нахана АллахӀ Дала иштта ницкъ лур бу элира. То есть чӀогӀа ницкъ хир бу цунна. Юкъаметтиг лелорехь шен хӀусамненца. ТӀаккха сахьабаша: «ХӀай Делан элча, иштта ницкъ кхочур бу церан?» аьлча, пайхамар элира: «يعطى قوة 100». 100 стеган ницкъ лур бу цунна, элира Дала. Масалан, 100 стаг вовшахтоьхча, церан оццул ницкъ лур бу цунна Дала, элира. ТӀаккха иштта эцу хӀуманна тӀехь Дала оццул ницкъ белла хилча, яа хӀумангахь, даларгахь а хир бу церан иштта ницкъ. Зайд ибн Аркъама боху, пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن الرجل من أهل الجنة يعطى قوة 100 رجل في الأكل والشرب والشهوة والجماع». АллахӀ Дала ялсамане охӀлана цхьана стеган 100 стеган ницкъ лур бу цунна. ХӀума яаргахь, хӀума маларгахь, дегӀан безамагахь а, марзо эцарехь а. Оццул ницкъ хир бу. ХӀунда аьлча, вай ма-аллара, Дала хьуна делла долуш долу эцу ниӀматашха кхоччуш хьуна цунах самукъа хилийта. ТӀаккха Джабирс боху, пайхамар элира, пайхамар олуш хезира суна: «Ялсамане чохь болу наха яа хӀума йиур ю, яа хӀума малур а ю цара. Туй кхуссуш хир бац уьш, жима гӀуллакх хир дац церан, я доккха гӀуллакх хир дац церан, я марш юхуш хир бац уьш». Ткъа наха элира: «ХӀай Делан элча, яа хӀума йиъча тӀаккха муха дӀакъаьстар ю яа хӀума? Дуьнен чохь яа хӀума йиъча, масалан, ара гӀуллакх хуьлу, цигахь муха хир ду?» аьлла. Пайхамар элира: «جشاء». Иза вай отрыжка яр хир ду церан иза. «ورشح», хьацар хир ду, «كرشح المسك». Цунах юха миск хьожа а хуьлуш. СубхьаналлахӀ. «يلهمون التسبيح والتحميد كما تلهمون النفس». Царна Дала тасбихь дарий, шена хастам барий дагатосур ду шуна са даккхар дагатосуш ма-хиллара. ТӀаккха вай са доьӀуш санна, хир ду-кх царна «СубхьаналлахӀ, АлхьамдулиллахӀ» бохуш долу хӀума кхин цхьа а дуй, ницкъ хуьлуш боцуш, хӀа, ялсамане чу бахча нехан. Ялсамане чу гӀуш болу нах а, уьш суннат бина хир бац уьш, хадийна хир бац уьш. ХӀунда аьлча хӀокху дуьнен чохь адам суннат дар бахьана хӀун ду? Цуьнан цӀеналла кхоччуш хилийта, масалан, нажас хӀума а цунна ца хилийта. А ялсамане чохь иштта а хир долуш ма дац иза. Цундела эцу хӀуманах суннат бина хир бац уьш. Массо а боьхаллах дӀацӀанбина хир болуш бу уьш, массо а цамгаршах маьрша битина хир болуш бу уьш, цкъа а валар гур дац царна, цкъа а дуьйна, эцу хӀуманна ойла йича, цкъа а валар гур дац царна бохуш долу хӀума. Доккха хӀума дуккха ду. ХӀо, ниӀмат, ниӀмат, ниӀмат. Масалан, цхьана кӀиран дийнахь хьо базар воцчу, хазлой хьан хьо, цхьана рузбан дийнахь, масалан. Иштта хазлуш, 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 хазлуш долу ниӀмат ду-кх иза. Ткъа мел доккха ниӀмат ду иза, тавхьид тӀехь хилар, бусулба стаг хилар. Цундела АллахӀе даим деха деза, тавхьид тӀехь волуш, бусулба а волуш дӀакхалхар. Мел къинош и деш валахь, и тавхьид тӀехь волуш и дӀакхалхар. ХӀунда аьлча и тавхьид тӀехь волуш дӀакхалхахь, и диканаш гур дац цунна, цкъа а гур дац цунна иза, дуй. АллахӀ Ӏазза ва Джалла лардойла вай ширках, куфрах, АллахӀ тавхьид тӀехь долуш, бусулба а долуш далар лойла вайна. Так, цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, иншааллахӀ. Диснарг кхидӀа дуьйцур ду вай тӀехь. والحمد لله رب العالمين.